peb. Nyiaj yau mas yuav leej ntau li ntau tsis raug ib tug li. Tej hnub no tod mas kuv thov txog Yawm Saub Tswv Ntuj mas, kuv yuav lej mas kom raug lej, Tswv Ntuj na. Yes Xus los ib yam nkaus thiab os. Mas yog thaum twg kuv raug lej lawm no ces nej kom kuv raug lej no ces kuv plab tsau ces nej tau tawg, ho kuv plab puv no ces nej tau hnia pa. Mas nej tsum ua kom kuv raug Tswv Ntuj os. Paub tias kuv yuav tas ntau mus no los Tswv Ntuj. Tsis paub tias kuv niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus vij ham pem Tswv Ntuj lub ceeb tsheej xwb kuv tsis raug tus lej li. Xyov yog tej kuv mus vij ham no yog poob qhov twg lawm. Tej no ntau tas mus no. Ua cas yog Tswv Ntuj tsis tau muab rau yus lawm, los yog Tswv Ntuj muab rau yus yus ho tsis sau. Vajtswv twb nyob nrog nraim yus, ua cas Vajtswv tsis qhia li. Amen. Plab tshaib xwb. Nkaj Chom, koj ua dab tsi koj na, mus hnav khaub ncaws dab tsi khiab xwb pwg zom zaws li koj na, pom koj tij koj tsis hnav koj sav. Koj tseem tuaj thev kom Vajtswv ceeb os. Koj tsis paub tias kuv tab tom thov Vajtswv kom Vajtswv pab kom kuv raug lej na. Tuaj, thov Vajtswv cas tsis mus tim tsev tshawj tuaj mus thov dab tsi no? Tim tsev tshawj kuv mus thov ntau hnub lawm, cov xib hwb thov rau cov xib hwb xwb, xib hwb tsis thov rau yus li. Yus tuaj thov yus saib yus puas raug lej, koj tsis paub. Tau pom dua li os. Koj paub na, cov hauv no na, xib hwb thov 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 raug li, cov no mus tim vij ham tim tsev tshawj mas tsis raug li thiab, no thiaj thov thov. Ua yog twb yuav tsaus ntuj lawm tseem tsis muaj muag noj tseem tuaj thov Vajtswv ob tsam ntshe koj tau tawg. Koj muab tsi? Kuv mus de zaub noj mas. Yog li ces ib pliag de ntau ces faib qhov kuv noj thiab os. Peb. Vajtswv pub yus. Peb. Vajtswv mas yus tau thov tag ces Vajtswv pub yus hnia pa xwb os. Es koj de los ces koj pub qhov kuv noj, es kuv mam thov Vajtswv rau koj. Peb. Ntuj, zoo koj thiaj tseem thov tau Vajtswv rau kuv cas lawm. Koj twb thov tsis tau rau koj tus kheej na, koj tseem rov qab mus tias koj yuav thov rau kuv. Yog xav noj ces kuj mus de yus mas, zaub nyob pawg lug tom vaj tod, tub nkeeg de tsis tau noj tsum. Peb. Ua koj ces Vajtswv tseem foom koob hmoov rau koj lauj. Ib, peb. Ua koj ces Vajtswv tseem foom koob hmoov rau koj lauj. Amen. Zam txim rau tus neeg tsis paub tab. De zaub los ne. Li ib pliag mam li ntsia thiab nws los tus twg mam li thov nws zaub noj xwb. Ho yog tsis yuav nqaij cas na, tej nyiaj koj twb muab coj mus yuav lej tag ces koj kuj noj lej xwb mas. Muaj nyiaj yuav nqaij koj noj tau. Ua ntawd mas, Kawg Liam, kuv nrog koj noj mov nrog zaub xwb. Ntshe koj maj tsis tau ntxuav. Lej koj twb niaj hmo noj qab qab es pw tsis tsaug zog na, kav tsij noj, noj kiag, noj mas. Koj noj tau kuv kuj noj, koj noj tsis tau kuv cas noj lawm. Es kuv twb tsis niaj hmo noj lej ne, kuv niaj hmo noj zaub ne. Noj mas. Koj niam, koj txhob hais li tshaib tsis tau kuv, niag Vajtswv. Kuv li. Kuv tau koj tus Vajtswv los tau 10 tawm xyoo no yeej tsis pom muab tau ib qho nqaij thiab muab tau ib qho lej rau koj noj li. Koj niam, ntuj, kuv tau koj tus Vajtswv los tau 10 tawm xyoo no yeej tsis pom muab tau ib qho zaub thiab ib qho nqaij rau koj noj na. Txhua yam uas wb niaj hnub noj ces yog kuv khwv nkaus xwb na, ces kav tsij noj koj tej lej no na. Koj niam, yus hmoov tsis tau txog thiab na, yog yus hmoov txog ces yeej tau noj thiab, Vajtswv yeej hais ntawd rau kuv koj niam. Ntuj, ntshe yuav muaj kaum tus Vajtswv os. Koj txhob hais ntawd mas, Vaj Lug Kub yeej qhia li ntawd na, muaj ib hnub twg ces yus txoj hmoov yeej los txog no na. Koj tsis paub tias peb mus nyeem Vaj Lug Kub, Vaj Lug Kub twb hais ntawd los. Ntuj, Vaj Loog Kub ko lawv tsuas yog muab sau cia computer no, lawv ntaus daim ntawv los rau koj xwb, koj niam paub tias lawv muaj kev tug nyob na, niam tias li no na, li no na, lej ces yuav tawm li no, yuav li no, ua li kuv tus Vajtswv hais li no thiaj li raug na no los cas na. Neeg na mus ntsoog Vajtswv, ntsoog kom raug kev raug cai me ntsis mas, ntsoog heev npaum ko ces tsis kawg noj tej lej ko xwb los as, koj tseem los noj zaub noj mov tsi. Tab sis ntuj, thaum uas kuv yuav koj los txog tav no na koj yeej hnav rawv, tsho ko yeej tsis hloov na. Tau ntau ntau xyoo no tsw tsw ntxhiab los yeej hnav rawv xwb na. Tos wb neej tsis muaj los tim koj pheej yuav lej ko los mas. Koj noj kuv tsis noj na. Koj niam, koj txhob ib ko, ib tsam tag kis kuv muab nws rau kiag roj, rau kiag ntev peb nua, rau qi qij, rau kiag, kuv txob dos los ces koj noj tsis qab ntxeg, koj noj koj nco ntsoov kom kuv yuav lej los kib noj. Ntuj, ntshe koj tais lej ko yuav noj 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 ua nws wb loj kiag ib thawj ntxiv os. Koj saib mas muaj ib hnub twg yog koj yeej kawg rog koj niam. Muab tais zaub tas kom kuv noj. Ntxim ntxub tshaj plaws tiag. Koj yug kom noj.